КхоалгӀа корта. Малх дӀабуза керташ кхечира Алхаста юьрта. Дукъ дийдахь шайн куьпа бӀаьрг тоьхна, урамашка ца воьрзуш, эвла йистехь лаьттачу кешнашка вахара Алхаст. Кевнна гено а гуш дара даьржина кхуьу комара доккха дитт. И дитт когашкахь а дуьтуш, дӀадоьллина дара Алхастан да-нана. Ул-уллехь цхьатерра лох ши чурт доьхна лаьттара кош ши барз. Алхастан уггаре хьомечу шина адаман, Абун, Маретан баьрзнаш дара уьш. Ненан кош барз улле а лахвелла, дагахь Ясин дийшира Алхаста. Дала къинхетам бойла хьох, нана, хьох, хӀокху кешнийн охӀланах а, тӀедогӀу долуш тхох а, дехха доӀа дира Алхаста. Кош барза тӀе куьг а хьоькхуш, ойланца нене къамел дора кӀанта. Суна хаьа хьуна, нана, ахь хӀун хоттур дара а, хӀинца хьан стен сагатдо хир ду а хаьа хьуна суна. Дера хаьа. Дика воллуш ву хьуна со, могуш ву, маьрша ву, сайн дегӀана оьшучуьнца хало хьоьгуш а вац. Бичхьарна болх а бу, рицкъа а лахло. Сагатдан оьшуш хӀумма а дац хьуна, нана. Хаза бертахь Ӏаш бу хьуна хьан доьзал, вовшийн деза а деза, лара а лору. Хьой, Абуй тхоьца ца хилар бен, кхин оьшуш хӀума дац. ХӀаъ, цӀа вирзи со а, нана. Акха ваьккхинера-кх оцу гӀалано, тентак ваьккхинера-кх, хьесапах вохийнера-кх. Сайн юьрта, сайн хӀусаме цӀа вирзи, арахьарчуьнца кхин хӀара са эвхьаздала а ца тигна. ХӀинца цӀахь Ӏийр ву со, нана. Кхузахь, винчу юьртахь, сайн дайх бисинчу махкахь бен, дӀа ца йолу-кх сан дагах, сих, лаьхьа хилла Ӏаьржина, къамкъарга къуьйла цхьа шийла шело, хӀокху дуьненний, суний юккъе хийра йоьллина йолу буто шело. Кхузарчу хӀоно бен Ӏаба бац-кх сан кийра, цундела цӀа вирзи-кх. ХӀинца сих-сиха вогӀур ву хьуна со хьан кош тӀе, хӀинццалц варна ледара вара, къинтӀера ялахь суна. Абу чурта уллехь, боккъал а хьалха лаьттарг да волуш санна, лаьтта боьхначуьра ши бӀаьрг хьала ца ойуш, веха лаьттира Алхаст. Юха голаш тӀе а лахвелла, кош гӀовлангахь Ясин дийшира. ПаргӀат, массо а хӀума юкъалоцуш доӀа а дина, дега вистхилира кӀант. Аба, со-м бӀобулуш ма вацара хьуна хьалха хӀотта, ахь човхонна кхоьруш. ОьгӀаз сиха воьдура-кх хьо, айхьа хьайгара долуьйтур доцург оха тхайх далийтича. Тхан-м ца кхочура ницкъ хьо санна хила, мел чӀогӀа лиъча а. Кегамерса хӀуманашка хила ца беза къонахчун сатийсам, легӀамаш а хила ца беза кегамерса олура-кх ахь. Хьалха хӀоттийна Ӏалашо а, дахар сатийсам а дуьненнал боккха хила беза аьлла чӀагӀдинера ахь. Нийса ду-кх и, аба. Цхьа хьо санна волчу къонахчунна нийса ду-кх. Тхо-м дегӀанна а, синна а дукха хесар хӀуманаш ма ю. Кхийдац-кх тхан кхетам иштта гена. Дера хаьа суна-м, аба, цхьана а маьӀне йоцчу пайда боцургех дуьзна ду-кх хӀара дуьне, гулакх чохь кхиа хорбаза хӀух санна. Боккха сатийсам, сирла Ӏалашо а муха кхуьур ю хӀокху муьстачу уьшлахь? ХӀара масех шо дӀа ма дели сан, цуьнга верриге а чу ца озавайта гӀерташ. Ведда вели-кх оцу колдахь мачаш а юьсуш. Я самукъа, я сатийсамаш бисна-м бац соьгахь, аба, Дала дуьненахь яккха тоьхна хан чекхъяллалц сискалш а Ӏийшина, шу долуш дӀавогӀург хир ву-кх. Сан дедарлонаш гечдехь ахь, аба. Шаьш юкъахула йогӀу текхарг хилла тийна теб тӀееара буьйса. Дагалецамаш пана ваьккхина ваьхьна лелачу Алхастан цӀеххьана боьссина хийтира Ӏаьржа бода. ДӀасахьаьжча деккъа коьллий, диттий, гӀаларчаш бен кхин къаьсташ хӀума дацара. Абун, Маретан ойланца Ӏодика а йина, кешнийн кевнехьа дӀаволавелира Алхаст. КӀетӀ къовлалуш бара бода. Кхано, пхьуьйрал тӀехь, ана йистехь бутт айабаллалц, серлаяларе сатийса а ца оьшура. Баца йоккху къайлабаьллачу готтачу гӀашлойн новкъах тоххарехь воьхнера Алхаст. Куьйгаш хьалха а тесна, чарташна юккъехула вуьйлуш схьавогӀу иза кош борзах тасавелира. Цу тӀе ца кхета юхакхоссавелча, коша гӀовланга диллинчу лохачу гӀантах ког а тасабелла, аркъал кхийтира. «ХӀей!» – аьлла, цхьа ирча мохь белира уллехь. Йоккха топ шен лерехь иккхича а, оццул цецвер вацара Алхаст. Белларш ден ца лой, ден белча а, оцу кош кӀоргаллера хьалабовлур боций а хаьара Алхастана. Дукхахболчарна санна, кешнаш ерга а ца хетара, я кешнашкахь буса нисло бохуш дуьйцучу Ӏаламатех наха даьхначу туьйранех цкъа а тешна а вацара. ХӀетте а оцу тийналлехь цӀеххьана цхьаммо, адам дара я жин дара хаац, мохь хьаькхча, кхерам велира Абу воӀ. Аркъал Ӏуьллучуьра кхин меттах ца волуш, хуьлуш долчух кхета гӀерташ, хьалахьоьжуш Ӏара Алхаст. Нисса хӀокхунна тӀехӀоьттина, хӀара меттах ма хьайна тӀетоха айина хьокха а карахь цхьа гӀалат лаьттара. «Хьо мила ву?» — хаьттира гӀалато адамийн маттахь. И ца девза хӀума адам дуй хиъча, хах аьлла паргӀатвелира Алхаст. «Со-м Алхаст вара, ткъа хьо мила ву?» «Со мила хилча а, хьан гӀуллакх дац», — жоп делира тӀехӀоьттинчо. Алхастана хьокха хетта ши кож хьаьвзина Ӏаса айинчуьра охьа а ца йохуьйтуш. «Буса кешнашкахула хӀунда лела хьо?» «Хьоьга иза хатта воллуш вара-кх со а», — хьалагӀатта гӀоьртира Алхаст. «Меттах ма Ӏалахь!» — ша волччохь тоха а луш, цӀогӀа хьаькхира гӀалато. «Ас хӀара Ӏаса тоьхна и туьта оьккхуьйтур ю хьан. Алал сиха, хӀун оьшуш лела хьо? ХӀунда веана хьо хӀокху коша тӀе?» Миллаш тӀехӀоьттинчун терго а еш охьахиира Алхаст. «Со-м вац кхуза хӀокху кошаца бала болуш веана, я оцу чохь дӀавоьллинарг мила ву а ма ца хаьа. ДӀаяккха гӀаж, хьох лата гӀерташ адам а дац. Цул вало, юьрта воьду аша». «ХӀокху юьртара ву хьо?» «Ву те». «Лаха хьан юкъера Абу кӀант». «Юсупан Абу вуьйцу-м хир вац ахь?» «ХӀаъ, Юсупан Абун Алхаст ву со». ГӀалато Ӏаса охьайгӀийтира. «Буса хӀунда веана хьо кешнашка?» «Буса-м дера ма ца веанера со», — Алхаст хьалагӀаьттира. «ХӀокхунна дегӀехь ханна а хӀокхунна чӀурах хир волуш вара ца вевзарг. Дикка хан яра со Абу, Маретан баьрзнаш тӀе хӀоттаза. Тахана малхбуза хенахь кхаьчнера со кхуза, ойланашка ваьллачохь хьевелла хилла-кх». «Ламаз деш хиллехь, маьркӀажа хан тӀекхаьчча хуур ма дара хьуна. Дан деза ламаз. Ламаз доцу стаг цӀена вац, ламаз доцу стаг дика вац, ламаз доцу стаг тешаме вац, ламаз доцу стаг Делан а вац», — бехк боккхуш санна элира вукхо. «Дика стаг вара хьан да, бакъ бусалба вара, вевзинера суна иза. ДӀагӀо, буса кешнашкахула а ма лела, цамгар кхеталло кхузахь». «Хьо ца вогӀу юьрта?» «ХӀан-хӀа, со соцур ву». Алхаст белш саттийра. «Хьайна хуур хьуна. ЦӀе мукъа хӀун ю хьан, хьо стенна веана кешнашка буса?» «Руслан ю сан цӀе, сан гӀуллакх ду кхузахь, хьо дӀагӀо, вуха а ца хьоьжуш дӀагӀо». «Ӏадика йойла хӀета». Алхаст юьртан селлонашкахьа дӀаволавелира. Воккхахволчу вешин хӀусамехь яьккхира Алхаста буьйса. Марвешех веза хьаша вина хьийзира нус Малика. Деваша садаӀа ца вуьтуш, хӀора а шен-шен керланаш дийца гӀерташ, вовшашца къийсалуш гӀовгӀа эккхийтина вешин бераш дас човхийча бен дӀа ца тийра. «ХӀа, садаӀийтал хӀинца вашига, кӀадвеллий иза-м?» «Битахь, Солта, самукъадолу хьуна самхакхаьрца», — воьлура Алхаст бераш лелочунна. «Тоьар ду, кхана а догӀу де. Човха ца бахь, шаьш дага а белла, уьш совцур а бац». Бераш дӀатуьйсушехь аьлла, уьйтӀарчу рагӀу кӀел хӀоттийначу гӀанта охьалахвелира ши ваша. «Мел Ӏе веана хьо юьрта?» — хаьттира Абу-Солтас хьал-де дийцинчул тӀаьхьа. Алхаст декъа балдашца вела къежира. «Делахь, Солта, со-м кхин гӀала охьа ца гӀерташ, юьртахь саца ойла хьаьвзина ма ву». «Ткъа балхана хӀун до ахь, кхузара дӀа леладур ма вац?» «Сайн лаамца дӀаваьлла со балхара. Дош доцчу даьлла балхаца долу хӀума», — Абу-Солтас корта хьовзийра. «Цхьаъ хила гӀерта хиг хир ду хӀокхунах. Ма доьхна хьал ду кхара. ХӀинца шун а сецадо алапаш». «Алапаш хӀун ден дара, хене валлал хӀума цхьаццанхьара кара а дер йогӀура, вуьшта цхьа дастаме мел дерг даьржина-кх хӀокху махкахь, цхьабосса массо а тиларчу вахча санна. Валлахь, Солта, цхьаьна а хӀуманна хьесап ца долуш ма висина со. Массо а эвлаяъ а, къоман баьчча а хилла хьийза, Соип-моллас бийцина, Ӏуьртанаш Ӏехор бен кхин гуьнахь а доцуш. ХӀинца тӀаккха хӀара гӀуллакх цхьаьна хоржа доьрзу-кх, кхидӀа дахдала меттиг а ма бац хӀокхунна бохуш ма Ӏий со-м хӀинццалц, ткъа хӀара тӀе а духуш ду. Тайнигех ловзар ду-кх, со-м ловзалац кхидӀа». Басах чукарчийначу хара дӀо Ӏин кӀорге чукхаччалц сацалуш бац Алхаст. Ша сацо гӀоьртинарг юьчӀа воккху цо. Иштта цхьана кӀорге чукерчина доьлхуш ду вай. Чукхаьччахьана совцур ду, лазорна тентак а долуш, нагахь лазийна дисахь. ЦӀа веана дика ду, сагатлуш вара со хьуна. Ӏедал къуьйсучу наха цхьаьна юкъавозорна а кхоьрура. Зулам айина лелачу стага накъост хила мегар дац, стигалара воьссина и велахь а. Дехьарнаш, сехьарнаш, хьаларнаш, охьарнаш берриге а цхьана Ӏаьвдинахь бераш бу, Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа а ца лела. Зулам зулам ду-кх, чорда мархаш юкъара схьа йома йиллина хечи айла оьхуш делахь а, юьхь-бос хийцабаллалц халбат хиъна Ӏийнехь а. Зулам зулам ду-кх, кӀайдарийн коч юьйгӀина делахь а, герзах дуладелла делахь а. Коьрте хьийза сингаттаме ойланаш кхерийна къахко гӀерташ санна, голаш тӀе ши куьг тухуш хьалагӀаьттира Абу-Солта. Чу воьду вайша. Бераш аьлча, и обаргаш охьабийшина хир бу. Вайгара хьешан цӀа хьуна кечдойтур ду вайша. ДӀо ву цигахь, хьо Ӏийна дан хӀума а дац. ХӀан-хӀа, Солта, Абалара Ӏийна цӀенош чу гӀур ву со, цигахь атта хир ду суна. Кхана дуьйцура вай и, цкъа хӀинца садаӀа хьайна. Хьо чу гӀо, Солта, суна жимма бешахула волавала лаьара, хье а ца луш чу вогӀу хьуна со. СадаӀа ца лаьа хьуна? КӀадвелла а вац со, паргӀат хила хьо. Кешнашкахь шена тӀеӀоттавелларг дагавеара Алхастана. Солта, и Руслан мила ву? Ойла еха, и дага а ца веана ма виси со-м. Мила Руслан? Хьенан ву ма хаьа суна. Тамашийна стаг ма ву иза. ЦӀа вогӀушехь кешнашка вирзинера со, ойланашка ваьлла хьевелла хилла со цигахь. Муха юьйлу ца хууш, буьйса а юьйли. Цига кешнашкахь вара-кх иза а, сел хан йоцучу хенахь хӀун деш лелара-м хаац. Тилар чохь ма хийтира суна-м и стаг, къамел гал дацахь а. ХӀан, иза вуьйцу ахь? Цхьа Делан пекъар ву-кх Руслан. Вай юьртара вац иза, цундела ца вевзина хьуна. Ши-кхо шо хьалха эскарера цӀа веана бутт кхочуш цомгуш хилла бохуш дуьйцу Руслана. Мичча хенахь хьо кешнашка вахча цигахь го иза, цхьаъ яйча санна лелаш. Кхин зуламе стаг вац Руслан. Эццахь ша кега ца вичхьана, дӀа а тӀаккха. Могуш вац миска. ХӀа, хьо хьайна кӀордийчхьана чу вогӀура хӀета, сан Ӏуьйре балха ваха деза. Абу-Солтий буьйса декъал а йина, Алхаст беша велира. Ӏаламан садеӀар бен кхин хезаш хӀума доцуш тийнера буьйса. ГӀалин гӀовгӀа цхьа акха, адамалла йоцуш хетара тийналле ладоьгӀча. Бай хьоькхучу мохехь техкачу Ӏежийн, кхорийн, хьайбанийн, кхечу стоьмийн гаьннаша а, чӀиждечу чилланаша а, бес-бецарчу азнех-мукъамех юьйцина эшарийн чӀаба хелхарехь хьийзочу олхазарша а цхьана занкъечу гӀурах даьстина Алхастан дог кӀеда, аьхна детталора. Ойла а, дуьненах хераяьлла хилла йолу ойла шен хӀусаман баьрчче йирзинера. Седарчех юьзначу стигалахь хӀинцца гучубаьллачу батто муттане серло Ӏанийра лаьтта. Туьйранийн бӀаьлгӀанех ловза дитташ, могӀанаш нисдина дӀахӀиттира. ХӀора гӀа а, гӀаш дехьа лечкъа стом а ша-ша къаьстира хӀинца. Дахар дара хӀара. ДегӀана партал делахь а, боларна текх делахь а, амма хенан ницкъ човхош сихделла а доцуш, бакъ долу а, цӀена долу а, оьздачу стагана хьакъ долу а дахар. Иштта Ӏаламан тӀома кӀелара дӀа ца волуш ваха лиънера Алхастана. Дешар, болх аьлла хӀара меттигаш дӀатасале мел ирсе вара. Воккха а вера шех, хӀокху дуьненах. Массо а хӀума цӀена ма дара кхузахь, хӀо, Ӏалам, адам. ХьагӀ-гамонаш кӀезиг ма яра. Адамийн вовшашца ларам а бара, вовшийн сий-хӀусам а бара. Ткъа безам, мел цӀена а, мерза а бара кхузахь кхуьу безам. Алцезаман, сендарган, тухтатин, массо а тайпа бецийн хьожа ийна, ялсаманин стом кхаьллича санна вахош, бӀаьрса сел доккхуш, лерса ирдеш, дегӀ дайдеш, ойла шовкъе йоккхуш. Алхастна а бевзинера и безам. Алхаст вара цо хьистина. Ларбан кхетам а, стогалла а, ийман а ца тоьира. Мехкарийн безамах хьега меттиг болуш цкъа а ца хиллера Алхаст. Жимачу стеган хене кхаьччахьана дуьйна, цаьрца гергарло дукха лаьттина вара хӀара, тӀекховдийна некъ юхатоьхна йоӀ яцара. Алхастан оьздангалла а, ша олучу дешан мах а хаьара товрат мехкаршна. ХӀетте а, мел дукха бу иштта кӀентий хазачу йоӀа хьажар шайна тӀехь сацаре сатуьйсуш, и йолчу агӀор гӀерташ, хийла суьйренаш йойуш. Мел дукха бу йоӀан хӀан-хӀа бохучу дашо дог дохийна лелаш, башлам буьххье ламан зезаг а дохьур долуш доьналле кӀентий. Мел дукха бу-кх гӀан-набаршкахь цхьана чом-буц кароре сатуьйсуш леларш, оцу бецан ницкъаца мукъана а езачу йоӀа дегадогӀу даккхалур дацара те бохуш. Ӏаьржачу аматахь, коканаш санна бӀаьргаш, еха стом кӀажар, дуткъ лекха дегӀ. Иштта юьцу массара а нохчийн йоӀ, иштта хила еза олу хазалла. Уьш цхьа а дацара Сатин. Еха яцара дашо меш, амма и семса кӀеда марха йовлакх йийсарера хецаелча, нур догуш хеталора йоӀан коьрта тӀехула. Лекха, дуткъ дацара дегӀ, амма буто чӀарх аьлла дара. Йист ерзош кхиъна яьлла йоӀ яра Сата, хаза а яра, ахь мичча ядийча а хьан ойла хьовза а йой шена тӀе яло дерриг. Цуьнан сибат-м Алхастана гуттаренна а дисира хазаллин бустам барам хилла. Сатин бӀаьргаш, Ӏарг дара-кх уьш, чу хьаьжча, бӀагор баллаг Ӏарг. Ткъа шура санна кӀайн цергаш гучуйогӀуш, йоӀ комаьрша елаелча, цӀе бос богучу горгачу беснеш тӀехь кегий кӀегнаш хӀуьттура. Дена совгӀат хетта хиллера шен доьзале йоӀ яьхна. Дайчу боларехь ког ловш сада хи тӀе йогӀуш гича, керчий пхенаш а хедадой, ара эккха меттиг лоьхуш, некъан готтонехь дӀасадовдура шодан коьртахь лаьттачу курчу кӀентийн дегнаш. Ма дукха хьийжира-кх уьш, ма дукха хьийжира-кх, туьха шовра санна, дуьрачу хьагамца оцу исбаьхьалле. Цхьа а хӀума дац Ӏаламо йоӀ алхаза кхоьллина, ткъа сада царна юкъахь а тоьлларг яра. Иштта йоӀа дега эла хиллал безам тайна стаг ирсе муха ца хуьлу. Сатийна шаьш деза делчхьана, лаьмнаш а херцор долуш, уьш херцо ницкъ шайн дегӀаца хаабелла а болуш, тайна кӀентий бара цуьнан безам лоьхуш. Цкъа-цкъа синкъераме мел вогӀург сатийна вогӀу олий хеталора. Сата, хьо ган лиъ, Сата, хьо езаелла, Сата, хьо юьйцу хеза, Сата, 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 Сата. Мел дукха дуьйцура Алхастана оцу цӀаро, мел чӀогӀа лозура дохко валаран алоно ботта кийра. Ца хиира шега кховдийна безам ларбан. Кура вара, сонта вара. ХӀинца, дӀаэхначу шераш Ӏамийча, церан геналлера юха хьаьжча кхета: сайн кхоллам, сайн ирс хилла ас дӀатеттинарг. Со дохко ваьлла Сата, къинтӀера яла суна. Чубуза цӀий беллачу малхо хьоьсту бӀаьстенан суьйре кхолош хьо елхорна, сан матта тӀера дӀовш Ӏанарна, сох тешна ахь диллинчу хьан цӀегначу кийра ас нехаш хьакхарна, къинтӀера яла. ХӀетахь хьо йилхира, сан жима Сата, тахана со ву синхьийзаман баланехь. Хьан бӀаьрхиш дакъаделла хир ду, чевнна а хир бу тоххарехь мо хьаьвзина. Ткъа сан кийра валлалц Ӏийжа биси. Да вижа шу, безаман денош, ма сиха девдда-кх шу, ма гена девлла-кх шу. Луларчу юьрта белхех нисвеллера Алхаст цу буса. Бевза-безарш ган я езар йолчу аьлла ца веанера. Дуьххьал дӀа мукъалла, хьалхе дӀавижарх наб а ца кхета-кх аьлла, кетӀа валларх, накъосташка вита а ца витина веанера. Баьрчче хьешана аьлла хӀоттийначу гӀанта хаьира хӀара. Тхьамдано шен цӀе а яьккхина, синкъераман некъ бовзийтира. Иза-м дерриге а цо ца дийцча а хууш дер дара. Дуьххьара вацара Алхаст кху юьртахь синкъерамехь. Делахь а шен гӀиллакх дара-кх тхьамдано лелийнарг. Мехкаршка бен доцуш бӀаьрг бетташ, юккъера забар а еш, нахечух вела а луш цхьа хан яьккхира. ЦӀеххьана хилира и. Дог чехка тохаделира. ЧӀеро етта муьрг санна дегийра дегӀ. Цхьана дуьхьалонах дӀакхетта сецира ойла. И хӀун дара, ша-шега олуш, пха озийна ност юлаелча санна, хиъ Ӏачуьра цкъа хьала а иккхина, юха меллаша охьахиира Алхаст. Ши шо хьалхалера замане дӀахьаьдира кӀентан ойла. ГӀеттинчу дагалецамаш хьовзийра корта. Цкъа маццах, иштачу белхех, хӀокху юьртахь, иштта гуьйренан буса хӀоьттинера хӀокхунна тховсалера хьал. Амма хӀунда, стена бехкена, юха цӀеххьана, хӀаъ, аз, эзарнаш юкъахь къасталур долу шатайпа кӀеда, эсала, тӀулгаш хьоьстуш Ӏена сирла шовда санна цӀена аз. ХӀаъ, аз, шен кийрахь ша кхобучу йоӀ олург бакъдеш, цуьнан комаьршалле, догдикалле, цӀеначу ойлане теш хӀуьтту аз. Хьоькху мох, къега малх, сетта Ӏалам, дека олхазар, доьла бер, хелхарехь хьийза йоӀ, безаман хьоста, ирс, ирсан орам, и дерриге цхьаьний шеца дохьу аз. Хьенан матто кхуллу и? Муьлханиг ю оцу оза да? Йистениг? ХӀан-хӀа. ШолгӀаниг? ХӀан-хӀа. Важа? ХӀан-хӀа. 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 ТӀаккха муьлханиг? Яц тхан кхана юкъахь и аз кхолла хьакъ ерг. Я хӀокхунна мотт делла те, шина шарахь даг чохь дегӀа и аз хазаре сатийсина дела Ӏехавелла те? ХӀаъ, иштта долчух тера ду. Амма Алхаста дог диллинчу хенахь юха а мох хьаькхира, малх къегира, Ӏалам самаделира, олхазаро илли долийра, безаман хьоста ног етта дуьйлира, ирсан орамо зайдак хийцира. ХӀан-хӀа, хӀорш моттаргӀанаш яцара. ХӀокхунна хезарг билггал и, кхуьнан дег къайлене аз дара. Самукъадолийла шу, Юха мехкаршка кадолийла, хьеший дӀахьовсош хьееллера хӀара. Несо схьаялийна йоӀ мехкарийн могӀане охьахаийра белхий дас. Цуьнан аз дара Алхастан хезнарг, дӀо кевнехь йистхилча. Кхечу тайпаниг иштта тайначу адаман хуьлийла а дацара, я цуьнгахь товр а дацара кхиниг. Марачу дуьне, ма ницкъ болуш ду-кх хьо, иштта йоӀ кхиийна долу. Хьенан соне хӀуттур те, мила велор те? Сата, сата гӀаьттира кӀенташна тӀехула. ХӀораннан бӀаьрг цунна тӀехь бара. ХӀоранна лерг цунна диллина дара. Ткъа вукхо, и дерриг ца гуш санна, шен болх бора. Шера хаьара ша хаза юй, кӀенташна ша езий а. ХӀетте а кура яцара, юьхь йоцуш дош аьлла, цо дог дохийна кӀант вацара. Амма шен даг чу а ца витинера цхьа а. ЦӀеначу, оьздачу, цхьаъ бен хила йиш йоцчу безамна кхоадора и, шен зама тӀекхаьчча, дерриге а цунна дӀадала. Сил чӀогӀа тӀебирзинчу кӀенташна юкъахь башха цо шен тидам бийр бу аьлла а ца хетара Алхастана. Амма муха Ӏалур вара, Сатига вист ца хуьлуш? Сата, со а ву-кх хӀара кӀентий санна, хьан цӀе йоккхуш хазахеташ. Яккха мегий ас и? Сайга йистхила я са хьажа ца боху ас, хьайн цӀе мел йоккхучу хьажа гӀортахь, бӀагор беана юьсур ю хьо. Еккъа хьайн цӀе яккха бакъо лохьа. Акхачу ирзох кхиъ цӀазам санна, мерза дош ду-кх и Сата бохург. Кочо-м дара Алхастан къамел. 20 шо долчу кӀантехь кӀезиго-м дара и дешнаш, амма кхидерш коьрте ца догӀура-кх. Леррина хӀокхунга а хьаьжна, дог цӀена ела къежира важа. ХӀаъ, ела къежира. Я хӀаъ, я хӀан-хӀаъ дацара. Дакъа и къажар. Марша Сата, ма излохьа, ма кхоадехьа хьайн аз. Хьекхийтахьа мох, къегийтахьа малх, самадалийтахьа Ӏалам. Безаман хьостанийн дог еттийтахьа. ХӀинццалц леринаш санна суьйре яра, аьхке ю ала аьхке а йоцуш, хӀоьттина яьлла гуьйре а йоцуш. Ша кхайкхачу шовдане яана Сата, хих чийлакаш а дуьзна юха ма-йирзинехь, сацийра Алхаст. Суьйре дика хуьлда хьан, Сата. Диканца вехийла, марша вогӀийла. Делера маршалла хуьлда. ЦӀохула могуш Ӏай, сингаттам боцуш ду-кх вай. Дика Ӏа тхо-м, шуьгахь хӀун хьал ду? Баркалла, Дала дика кхоба. Алхастан хьалха агӀор а йирзина лаьттачу Сатин ши бӀаьрг лаьтта боьхна бара. ХӀун жоп ло те ахь Алхастана? Чам байна воьрза те, я дог дуьйлуш соьца те? Сата, бехк ма билла, хьо хьайн гӀуллакхех а яьккхина хи тӀе кхайкхарна. Сийсара хьо гичхьана хьоьга ала кхолладелча, масех дашо синтем байина хьалавеана со. Цкъа соьга сих ца луш, ладогӀар доьху хьоьга. Цул тӀаьхьа хьайн даго хьоьх жоп делчхьана паргӀат юьтур ю хьо. Кегделла а нислора Алхастан къамел. ЙоӀана хьалха иштта ийзалуш цкъа а ца хиллера хӀара. Геннара волалур ву со, Сата. Хьуна дагадогӀий а хаац, ши шо хьалха ду и. Сийсара санна белхех цхьаьнакхетта сакъерира вай. ХӀетахь кегий дара. Дахар ойланаш я хьекъалш а дацара. Цундела кхин гена даьккхина хӀумма а ца дийцира. Беккъа вешан синкъераман некъ дӀа а кхехьа, дӀасакъаьстира. Хьуна-м сиха вицвелла хир вара со, цу тӀехь билла бехк бац сан, амма сан даг чуьра хьо цкъа а яьлла яц. Хьан амат дицделира суна. Я хӀинца евзар а яцара, Сата, хьо йист ца хиллехь, хьан аз ца хезнехь. Ткъа иза, хьан аз, суна миччахьа а девзар дара. Хийлаза набарх хезна суна и, хийлаза вигна ойланаш оцу вай девзинчу суьйренга. ХӀинца сийсара а хези суна и аз. Оцу хьайн озе терра хаза хьо а ги. Юха а доьху хьоьга, Сата, сайна хетарг ас ма-дарра дӀааларна бехк ца биллара. Къайленаш, шалха хабарш дезаш вац со, хьо кхетар ю аьлла хета. Сата, ас ца боху хьоьга сайца безаман цӀарах некъ лелабе а, я хьайн дагахь дерг ма-дарра довзийта а. Уьш хенан йогӀал къаьстар долуш хӀуманаш ду. Сан хаттар кхин ду. Синкъерамехь тӀекхаьчча са а къоьруш, хи тӀе кхайкхича цига а йогӀуш, синкъераман некъ соьца лело реза юй хьо? Сих-сиха вовшашна тӀе а кхочуш, вовшашка дистхуьлуш хӀума вайша-м дича, вовшийн уллера девзар а дара, вовшийн амалш тов ца тов хуур дара. Хьанна хаьа, сан кийрахь йогучу цӀера йовхо хьох хьакхалой а. ХӀун олу ахь, Сата? Ван мегар дуй со шун юьрта? Сата сан тӀаьхье йоӀ ю бохуш, дозалла дан мегар дуй ас кӀенташна хьалха? Кхиберш санна эхь хета куц хӀиттош, езалуш ойлане яьлла ца Ӏийра Сата. Саьхьарло евзаш йоӀ яцара иза. Мегар ду, доцца дара йоӀан жоп. Сати озаца аьлла и ши дош деза а, мегӀала а дара. Цул тӀаьхьа жимма лаьтташ дӀаяхийтира Алхаста йоӀ. Таханенна тоьар дара. Кхин сов хазахетарлан ницкъ бацара. Алхаст цӀехьа волавелира. ЧӀогӀа хаза а яра хӀара суьйре. ДӀабуза керчинчу малхо дашо воркъ доккхуш кечдина Ӏалам меллачу дахкарлахь луьйчура. Ша-ша кхерчачу мархаша цӀеначу стигалахь исбаьхьа суьрташ дохкура. Малхо цӀий йинчу церан йистонех сати албеснеш тарлора Алхастага. Шайн иллешца хӀаваъ Ӏадийна гаьннаш тӀехь ловзар бес-бесара олхазарш. Эрна дара церан декар. Ницкъ бацара цаьрга сати оза исбаьхьалле кхача. Алхастан даге хьаьжча санна, деладелла, декхаделла, хӀокху хазачу суьйренах доккха дуьйш дара дуьне. ХӀора денна бохург санна воьдура хӀинца Алхаст сати яхачу юьрта. И ца гуш, цуьнан аз ца хезаш де далийта а ца лаара. Шовдане мел йогӀучу йоӀана вевзинера хӀара, хьанна вогӀу а хаьара. Кеста юьртахь даьржира хӀокхаьршинна юкъаметтигах лаьцна. ЧӀогӀа вовшийн деза, гена Дала дийцина хӀума ду, тешаман елла чӀуг ю бохуш дуьйцура. Хаьа царна и мичара хиънера-м, хӀокхара дийцина хӀума-м дацара цхьаьнгге а. Амма бакъ дара наха дуьйцург. Царна и хаарх, мел дукха дийцарх хӀара шиъ шек ца долура. БӀаьлланган дусаделлачу орамаш юккъера схьаӀийдалуш, бухадуьллучу шовданера схьабогӀучу некъо сатагӀеран куьп боьрзуш гола тухучохь даьржина кхуьуш дара акхачу кхуран доккха дитт. Цу кӀелахь лаьттара хӀара шиъ хӀоразза а, и кхорбара къоначу шин деган безаман теш, цаьршинна къайлене гӀарол. Мел дукха а, хаза а дуьйцур дара цо, мотт хууш хилча. Хьуна догӀу и денош дага, Сата, и дашо денош. Вайшинна безам декъалбеш иллеш богӀу олхазарш, вайшинна ловзарга хелха сетта Ӏалам, йоьлу стигланаш, даккхийде латтанаш. Безаман шовкъехь вовшех хьаьрчина вайшинна дегнаш. Багара дош ца долуш, деккъа бӀаьргашца къамел а дора къоначу, вовшийн дезачу шина адамо. Мотт лебина хӀун дора, кхин а хаза, кхин а доггах, вуьшта а алалуш хилча. Сата, ши де дели со ванза. Мел дегӀа дара уьш. ГӀала институте экзамен яла вахарна виснера со. Тахана, цигара вовшашехь, цкъа а кхачале схьавеа. Хьан сибате, хьан озе сатесна. Ма латтахь, Сата, тийна. ХӀуъа алий а, йист хилахь. Мел деза ду суна ахь олу дош, мел мехала ду хьан хьажар. Ойланца хьо хьоьстуш набарна вуьжу со. Ӏуьйранна хьан цӀарца гӀотту. Сата цӀе мел ерг безам хета. Хьо бахьанех хьан юьртахой а гергара хила бевлла. Сан дахар, сан са, дерриге а хьо ду. Хьо къежча, доьлу суна хӀара дуьне. Латтанаш бух даххал ницкъ бу дегӀе, ирс дахуьлу сох. Хьо кхоьлучу, кхин да вон ца дуьсу соьга. Дала йоьлуш бен ма гойтийла суна хьо. Оьшуш хӀума доцуш, гӀайгӀий, балий хӀун ю ца хууш вехара со хьалха. Ойла хьаьвзинче воьдура, дагадеанарг дора. Амма и шен лаамехь дӀаоьху денош зилбина совций ахь. Сан бала бу хьо, Сата, сан ирсе бала. Вай везачу Дала шен ницкъаца дуьненах ялсамане таре суна елла сан Сата, Алхастан Сата. Алхаст, марша вогӀийла хьо, диканца вехийла. Экзамен муха ели ахь, ларийна хьо. Со йоккха е хьох, хьо кхаьччохь, ахь хьо толамца бен гойтур воций хаьара. Алхаст, хьо вахье а велча, сан легашка гулло сан, карзахдаьлла дог хьерадаьлча санна детталуш хуьлу шийла дохкуьйчу кийра. Со кӀордийна Ӏа те, кхин езаелла лела те, ша дийцинчун дохко ваьлла те? Масане хьоьх Ӏийжачу даго. Амма хьо вогӀий схьахӀутту, сан самалхадолу. Дуьхьал дӀахӀоьттина хьо, суна тӀебоьхна хьан ши бӀаьрг, эсала лоь хьан мотт, кхин бахам оьшуш яц-кх со, сан дахаран маьӀна ду-кх и. Хаьа суна, Алхаст, хьан деша дезий. Цигара хьо цӀа валлалц вайшинна вовшийгара кӀезиг хир дуй. Чехка чекхъялахьара-кх и хан, хьо ваза де даьлча, са дилла меттиг боцуш лелачу ас муха ловр ду масех шо? Делахь, хӀун дийр ду? Деша а деза-кх, вахар-вар ца хилча ца долу-кх. Амма вай ца гуш мел дукха хан яларх со йиц ма елахь, Алхаст. Хийла хаза йоӀ гур ю хьуна гӀалахь, Хийланна везалур ву хьо, суна хаьий, амма даима дагахь латта делахь, генарчу юьртахь хьо везаш, доӀанца, сагӀанца хьо Деле воьхуш, хьо воцург дуьне доцуш, хьо воцург ирс доцуш, сата ю хьуна шен Алхаст ларвеш, шен Алхаст варе сатуьйсуш. Ма Ӏехабелахь шен жималла хьайга кховдийначу хьайн сатий сатийсамаш. Ма хийцалахь иза подарш кӀайбина, басарш къагийна, хазачу духарш кечбина, гӀала яьккхина лелачу курачу мехкарех. Ларбелахь хӀокху цӀеначу шовданехь кхоллабелла вайшинна дегнаш чохь кхиъ цӀена безам. Марша гӀойла, Дала аьтто бойла, Дала суна юхавалавойла. Институтехь дешаран шо доладелча, гӀала охьавахара Алхаст. Сата дагара ца йолуш, мел гина хаза йоӀ цуьнца юстуш, сател хазниг ем яцара. И юкъара Ӏойлехь шен маьнги тӀехула пенах тоьхначу суьрте хӀора сарахь дагара дуьйцуш цхьа хан яьккхира. Мукъа де нисделча юьрта а вогӀура, шен сатийчу шовданехь а лаьттара. Мел самукъане хилира йоӀ хӀара веача. ТӀекӀел лучу хаттарийн тӀаьхье хир а яц мотталора. Дешарца ларавой, муха ду гӀалахь, сагатлой хьан? Царна жоьпаш делла-м кханалц дийцича а вер вацара. Важа а ца хуьлура дукха жоьпашка сатуьйсуш, кхузахь шеца лаьтташ, цхьаъ дуьйцуш шен Алхаст хилчахьана, кхин сов хӀума оьшуш яцара Сата. Амма жима дала дуьйлира Алхастан хи йисте вар. Веача, схьакхаьчна а валале, цхьа бахьана а хьовзадой, дӀаваха сихлора. Шера гуш дара хӀинца и дуьххьал дӀа цӀарна бен вогӀуш ца хилар. Ткъа Сатийна ца лаьара оцу шалхонах теша. ТӀаьхьийза кӀант бехказа вогӀуш ша-шен Ӏехо гӀертара йоӀ. Веача юьхь ца йина хир ю, я наха цхьа эладита дийцина хир ду, йоӀ езачу кӀантана мел пайда боцург новкъа ма догӀий? Я дешаро ницкъ бина те, атта ма дац институтехь деша, кӀадвелла хир ву, ца кхуьу хир ву. Кеста деш вер ву, тӀаккха дерриге а нислур ду. ТӀаккха, тӀаккха тхаьшшинна хӀусам хир ю, бертахь доьзал кхуьур бу, вовшийн дезаш, лоруш, хаза дехар ду. Е дахьа зама, тӀекхачадехьа и денош. Ткъа Алхаст ойланаш тоххарехь хийцаеллера. ДахӀара къайленаш евзаш, цу къайленех пайда эца хууш къонах хилира Алхастах шен дагахь. Сиха ю къоналла, сихалле тера сонта а ю. ТӀаьхьалонан ойла яр доцуш, таханлера ницкъ, могушалла гуттар а лаьттар ю моьтту. Кхолламо ерриг оьмарна кечдинарг цкъа дӀакхалла лаьа. Тахана хазаделлачохь дина вониг лар йоцуш довр ду, ткъа диканиг дан аьтто гуттар а лаьттар бу моьтту. Хаза-м дера яра Сата, тайна яра, оьзда а яра, гуш ма дара и Алхастана. Цуьнан бӀаьргаш хьалха леринаш ма бара. ХӀетте а цхьа хӀокху заманахьлера яцара-кх и, цхьа генара, куьйгана а, маттана а генара яра-кх. Базбеллера-кх Алхастана и безам. Алхастан оьздангаллина а, юьхьна а, эхь-бехкана а даш хилла тӀебижинера-кх и. Ца кхехьабелира-кх цуьнга и безам кхидӀа. Шена даьллачу дашах Сата мукъа а йоккхуш, тешамнел чӀог дӀаяла вахара Алхаст. Аьххьара шовдане кхайкхира ша тӀаьхьийза йоӀ. Хьалха санна кхуьург аьлла сецира даго цхьа вониг хьоьхуш са бӀарзделла Сата. «Сата, ахь со ларарна а, соьца гӀиллакх лелорна а даггара баркалла ду хьуна», — элира Алхаста, йоӀах бӀаьргаш а идош. «Жима хилла со, Сата, сайна хӀун лаьа, хӀун оьшу а хууш ца хилла. Дика йоӀ ю хьо. Оьзда адам ду, диканиг бен хьуна ала хӀумма а дац сан. Хьоьца сайн гергарло лелла воккха а вуьй со. Дала ирсе дойла хьан дахар, Сата, соьгахьа йолчу агӀонна мукъа ю хьо. Баркалла хьуна». ЦӀеххьана малделла дегӀ кхура гӀо дан а товжийна, жима куьг бесни тӀе а таӀийна, хих дуьзначу бӀаьргашна хьалхара дуьне шалха а лелхаш, кийрара арагӀертачу балано балдаш а дегош, латта йисира Сата. Иштта хедира-кх и безам. Алхастан велла дӀаваллалц дагахь балам латтор болу цӀена, гӀа-бецо а, ламанан хӀоно а, синмаршоно а хьистина безам.